Ӏелас аьлла дуй, дуй? Ӏела, кехат дац, кехат и кхача, предисловие олу цо, предисловие олу цо. Казахстане цхьайтта бер эцна, Казахстане дӀавахара уьш цигахь, Акмолинск, Целиноградская область, охьабисина цигара йолу, дальше Караганда, цигара дальше Алмата дӀабахана, цигара Бишкеке, Киргизия граница дӀабахана, эцигахь Сайд-Ахьмад нисвелла, Ӏумара нисбелла, иштта цхьана нисбелла эцигахь. ЧӀогӀа цхьа мур баьхна сан эцигахь. ДӀа ма кхаьчча. Сан дедас элира, ша Казахстане дӀакхаьчча, даьккхина заза долуш, Чимкенте кхаьчча. Сан дедас, шаьш Казахстане дӀакхаьчча, хьийзош, пурга а йолуш, буран а йолуш, ау, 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 мел, эш ма битта боху, дедас, цу шина рагӀ догӀу. Значит, Казахстан йоккха ма ю, северный ю. Чимкенте заза даьккхина лаьтташ ву, действительно, цаьрга къаста-къаьстина дӀа. Иштта дӀа ма кхаьчча, я воккхачу метте нисбелла, тӀаккха тиф болезнь йолаелла, брюшной тиф волуш, сразу мазе санна нах леш. ТӀаккха Ӏуьйранна цхьаъ леш, суьйранна цхьаъ леш, йо, цхьа кӀира даьлча цхьаъ леш, ши кхо даьлча важа леш, бераш дов дийла. Цхьа йоӀ, ши йоӀ, цхьа кӀант те дисна, цхьа кӀант, уггар жима волу кӀант. Делахь, буьсур вацара те иштта. Цхьа бен йоцуш, цӀе тиллича, буьйса ма бара вай, дайша вай, цхьа шайн нийяташ цӀена а долуш ма хилла вай, дай цхьа. Цара шайн цӀена нийяташ хилар терра. Цхьа бен йоцуш цӀе тиллича, вистам бара аьлла, вовшах а кхетта. Киргиз аьлла цӀе тиллина цунна. Оцу кехатан юкъахь хьахалуш ю и киргиз цӀе ю, и хӀунда тиллина, хӀунда иштта еха истори цуьнга. И декъа цӀена кехат деза, декъа цӀена кехат дуьйцур ву иза. Хьан ваха а, и зана вай. Оцу торпера Ӏела ала, торф доккхуш. Фтор доккхуш. Шахтехь балахь ву Ӏела, цундела торпера Ӏела аьлла цунна. Иза оцу юкъахь волуш ю. Так. Церан последний йоӀ, чуьра цхьаъ яла яла, тӀаьхьале йоӀ яла яла, кешнаш дӀаэцна. Шаьш дӀа арадовлуш, дӀа ша юхавуьжуш, шен туьйле хьалха вовшах лелаш волу и кӀант йоӀ дӀа а оьхна, ша чу даьхкича, эццахь велла Ӏуьллуш кӀант а вара шен. ТӀаккха и кӀант а дӀа а велла, иштта цара баккхийчу наха. Дела хьахавеш, оцуьнан царна ирс эцна цара шина кхаа дийнахь, кхаа дийнахь ирс эцна. ДӀахӀотто, рицкъа доцуш, цхьа кад, цхьа Ӏайг бен, кхин хӀума а йоцуш. Делахь, Дала рицкъ хьа а луш, Дела хьахавеш шаьш. Ӏабдул-Хьалим, могушаллица кехат яздо ас хьоьга, аш могуш хилар хоуьйтуш. Бакъду, 11000 дара тхойшинна чохь лелош. И килетка неӀ хьа а елла, и 11000 тӀеман дӀа а дахана, цхьа ваха дисна тхойшинна. И Ӏабдул-Хьалим шен жима а вара, оцу Ӏуьйранна. Оццул хӀоттийна цо шен бераш дала ца аьлла, цо олхазарш дара иштта, иштта, тӀеман дӀа а дахана. ТӀаккха важа хьекъалш ду, Ӏелам санна. Хьадаита и кехат а къе долу зама яра къе. Хила хӀа юкъа бара, Ӏелас даьлча, дӀадаьхьийтина долу кехат цо вукъа ван деза хьадаийтинарг. О, Ӏуьйригара кехат хьадеана, уже хӀинца Ӏела самукъадоккхур ду вай цигара истори уже ца хаьа суна. Цхьа областехь болуш бу, вукху областехь болуш бу. Аьлча буй хиъча, нахьа почта дика дӀайоьдуш ма ю. Ӏуьйригара кехат хьадеана, уже хӀинца Ӏела самукъадоккхур ду вай кехат хьадеъча, шайн семейный вахарш, семейный друзьяш ма ю. Кхетта уьш. Хьо кехат мел бу. Церан дӀаболу кехат. Хьалимс, Ӏабдул-Хьалимс язйо. Хьан кехат схьакхаьчча шен дагна хилла там, и доьшуш чекхдолуш белхаре дирза, хьан доьзал кхалхаро дог делхина гӀийла, Дала собар лойла шу дагна, Ӏела. Вай доьзал даьхни дуьненан хазна ю, Ӏуьйранна-суьйранна дай-наний Ӏехош, вай Делан некъаш вай дӀай-схьай хьийзош ду, собарца яьлла яккхар шун йоӀ, Ӏела. И доьзал шайна белларг мила ву ойла е, цуьнца шаьш шина декъала хиларе хьажа, ТӀаьххьарчу денна аша чӀогӀа ойла йича мел йоккха хазна ю-кх шу шингахь Ӏела. Тарпийра Ӏела, ахь сема ладогӀалахь, пайдане некъашка аьчка гур бу валахь, тӀаккха ахь доккхур ду ялсаманен догӀа, мел хаза хӀусам ю и, сан ваша Ӏела. Элчан ИбрахӀим кхалхийна Дала, цуьнан ТӀахӀир, цуьнан Къасим кхалхийна Дала, кӀант воцуш вай элча вити Дала, ткъа цуьнан ойла е аш шиммо, Ӏела. Уьш кхалхор элчан санехь ца хиллехь, царна элча велхор пайдехь ца хиллехь, велхор вацара Дала шен элча, тидамца ойла е аш шиммо, Ӏела. ВаллахӀи, киргизалла хьуна ял ма тоьлу. И тӀаьххьара йолу. Ткъа киргизан хьо Ӏелалла вай Дела ма тоьлу. Дуьненал, ялсамане эзар дакъа ма тоьлу, хӀара бакъо ю хьуна, сан ваша Ӏела. И Дела реза хилла и доккха собар шу дагна лойла даиман абада, цу собарна дуьхьал джаннати Ӏаднан шуна хьанал йойла ницкъ болчу Дала, аьлла, иштта кехат даийтира шега. Цул тӀаьхьа 13 шо а даьккхина ша Казахстане цӀа вогӀуш, ялх доьзалхо а волуш цӀа а веара ша. И 11 а Ӏелина хьалха делла, и ялх а Ӏелина хьалха делла. Ялхи. И ялхи, дӀадела уьш. Ялхи. Да, наверное, ши дисна. Амин. Амин. Амин.